IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kaspaset, ti maika-upatapulo katwalo nga activation day of the headquarters ti 8th Marine Battalion, ket dito'y ang nakipagpaset ti TESDA Ilocos Norte. Dito'y ang sinelebraran dati sa ang maikanatad a dedikasyon, kinatured, ken serbisyo dagiti Philippine Marines, ang mga to Ornos Lina Kental na, iti pagilian. Inyo na ni TESDA Ilocos Norte Provincial Director Sharon Estigoy, Miss Nova Riza Trinidad, Administrative Officer 5, kastapay ken Miss Riza Leti Ramos, Administrative Support Staff, iti nasao a celebration. Dito'y ang napadayawan tinay papuswala serbisyo da iti umili kang runaan na kanagiti panawin ang nagsursurumet dagiti men in uniform manipod kadakwada. Dito'y pa'y alinagip na ti sirmata ni TESDA Director Secretary General Francisco Benitez ken ti Region 1 Regional Director Ramon Evan T. Ruiz nga agbalin ang mapagpiaran iti anyaman nga ahensya iti opisina da. Maipalagip iti opisina da iti mga sursuro kanagiti umili kadagiti technical vocational education iti intero pagilian. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.